Momamedi, ho na le motho letsatsing lena, ho na le motho kajeno ya isale a jara leqeba ka nako e telele. Me leqeba lena la hae ke leqeba le moyeng, qeba lena la hae ke leqeba le pelong, qeba lena la hae ke leqeba le leng maikutlong. O na le motho e sale a dula ka ntho ena ka sekgopi ka nako e telele. Ke a leboha hle wena so bue ha o dutse le nna. Ho na le motho e mong eo motsotsong wa jwale a hlolehang ho fola moyeng, o hloleha ho fola pelong, o hloleha ho fola maikutlong. Ha tsebe hore na ebe ko fe moriana ka o nkang, ke fe pheko a ka e fumanang hore a fole moyeng. Ngwana mme ho fola moyeng ha o batle sesepa seo se sebedisang ha o hlapa kapa o idola. Ho fola moyeng ha o batle letswai leo le sebedisang ka nako eo o lokisang dijo tsa ntate tsa mme kapa tsa bana. Ho fola moyeng ngwana mme ha o hloke motjhini wa ho suwa diaparo tse ditshila tjhe. O na le tsela e leng teng ye o lokelang ho e sala morao, ye o lokelang ho e latela hore o tsebe ho fola maikutlong, o tsebe ho fola moyeng. Hey, ha o sa fola moyeng o tla loya. Ha o sa fola moyeng o tla tsamaya dingaka ngwana mme, ba tla o peita ka ntho di hana o fela, ba tla o fa ntho di hana o fela, la ba o file tsona o keke wa fola moyeng. O fola moyeng a se papadi Momamedi a ratehang. O ka hlaba mokoko o motsho sena mokwibi, o ka hlaba mokoko o motsho na le mekwibi e tsiletseng, empa moyeng teng ho boima hore o fole, pelong teng ho boima hore o fole. La ba ka o phatsa ngwana mme, la ba ka o phatsa ka sporo sa drene, empa o fola moyeng o keke wa fola moyeng. La o ka tsamanga ka e ka o peitang ka tšhupu ya baesekele, empa hore o fole moyeng teng o keke wa fola moyeng. Ha o na le leqeba le dutseng moyeng, ha o na le leqeba le dutseng maikutlong, ha o na le leqeba le dutseng pelong, ha khona o tlo tadimatha dingaka le ba profeta o tla ba matha. O tla di tshwara ka mefuta dikomana, o tla di tshwara ka mefuta dikomana. E tla re ha o kena mosebetsing o sa tla kuma, o sa tla hlafuna, ba tla o fa bo molomo monande, ba tla o fa bo molomo mozebe, ba o fe bo molomo eng ba o ne ntho tsena kaofela, o hlafune leleme la hao le be le tshoko koma ditlhare. Momamedi ha o sa fola moyeng, ha o sa fola moyeng, ha o sa fola moyeng le ngwana hao ye o motswetseng, le ngwana hao ho mohloya o ya mohloya, ngwana hao ye o motswetseng o ka khona le hore bana bana o ba qabanye ba ske ba utlwana hobane o sa fola moyeng. Ha o na le leqeba moyeng le metswalle wa e qabanya, le metswalle ya hao wa e qabanya, le
le batho ba o ba tsebang o a ba qabanya le batho ba o ba tsebang o a ba qhala gobane ha o ya fola moyeng go na le ntho e tsahalang moyeng wa hao go na le ntho e belang moyeng wa hao ka jeno lenaneo la makgulong a matala le batla go etsa ntho ena gore itheuwe nthwena itheuwe nthwena e fole moyeng wa kula o tsama jwalo ka mmutlanyana hona jwale o tsama jwalo ka mmutlanyana hona jwale hobane wa kula moyeng wa bona ha tse ke le tsena ke hopola bana ba papa nna ba o kileng ka ba le bona thapelong tse kholo ba o kileng ka tsama le bona ha moya wa ka o so tabuile tsena ke bua ka motho ya sa fola moyeng ke bua ka motho ya na le leqeba motho ya sa fola moyeng o ya hloya motho wa moya o se motle o ya hloya o na le lehloyo lena le nkgang o na le lehloyo lena le bodileng o na le lehloyo lena le na le lethopa lehloyo la hae le na le lethopa le ankga le bodile e re ke late bana ba papa hai sana jwale ke ne ke tshwere ZCC mail choir ke ne ke tshwere yona ke ne ke tsama ka yona mo mamedi a ratehang Allah ba re hosana o mametse lenaneo la makgulong a matala ke a bona melaetsa lona e kena ka matla teni monna ke a bona dikeledi ke a bona ka mono hle le wena Somza Mlambo ko shebile ke a bona ka mo le kenang ka matla ka teng ke a bona melaetsa lona ka jeno re tlo bua ntwe kgolo motho motle re tlo bua ntwe tla o fodisa hle ke a bona le wena disebo o re ngolletse kwano ke a bona le wena April Mokone ke a bona le wena Masechaba o ngotse hle ngwaneso Faith le wena ko shebile o re ngolletse kwano sa tswa kena le wena Thamia Khombe ke na le wena ko shebile Tumelo le wena o re ngolletse ha ona le mofuta ona wa leqeba moyeng wa hao o ya loya o ka loya le ho loya me mofuta wona wa leqeba leo ke buang ka lona ka jeno ke lehloyo motho e motle hona le motho e mong bophelong ba hae o phelela ho hloya hona le motho e mong bophelong ba hae lehloyo lena ibile le ya moja le moja jwalo ka king kokonyana yena kapa libitsang e jang diaparo yena re ha o beile diaparo tsa hao o fumane di fedile ka tlung ka baka la yona lehloyo le ja motho jwalo hey lehloyo le ja motho jwalo e re ko jwetse ka jeno e re ko bolelle ka jeno ngwana mme ha o ka nka taba tsena tseo ko bolellang tsona ko jwetsa ntho e kgolo o ka fumana moya wa hao o le betere o feta le matsatsi a fitileng a ke tlo mona ke santsane ke tlo bua hanyane ka mongodi e mong ya bitswang ka hore ke Lawrence Sterne Sterne hanyane fela ke tlo bua ka yena e mong motho ya dutseng kae o re thuso man a ko tshware bebele ngwane somaine o teng ke yena ya tla tshwara bebele nna ko ntumelle hle ngwana mme a ko ntumelle ngwana mme o mphe sebaka sa hore ke tshware taba tsena le hloyo motho hloya ba hloye le bana ba hae motho hloya aba hloye le mosadi wa hae mosadi a hloye monna hae a mo hloya hloye monna hae a mo hloye
ngwaneso ke kopa o tlo ngole fatshe mantswana ko fa ngona ka je hore bophelong ho molemo haholo ho tshwarela ngola fatshe le ho lebala ho ina le hore o hloye mme o dula o ntse o hopola ka dinako tsohle a kore amen. Sheba ka moo o hloileng ka teng o dula o hopola ka dinako tsohle tshwantse o hopole hore thuso ha ke mo batle tshwantse o hopole ka dinako tsohle hore thuso ke mo hloile tshwantse o hopole ka dinako tsohle hore mosia ke mo hloile o hopole ka dinako tsohle a ko bona bothata bo ikentseng ka re ho bona ho hopola fela hore tshwantse o dula ntse o hopola ntho eo hore nyeo yena ke mo hloile. Bohloko ba lehloyo ke bona bo tshwantse o dule o hopola ha o sa hopola o ba le mathata tshwantse o dule o hopola hore ene hey go dula o hopola dintho tse jwalo ngwaneso o tla loya ngwaneso o tla bolaya ngwaneso o tla matha ka sethunya ngwaneso o tla matha ka thipa ngwaneso o tla fa motho tšhefu hobane tshwantse o dule o hopola hore motho enwa ke mo hloile. Lehloyo le tsamaya ka ntho tseno gore tshwantse o hloye o be o hopole at the same time ke ya kae ka sekgowa ke phaphelang tshwantse o dule o hloile ebile o ntse o hopola ka nako e le nngwe. Monne mong ya bitswang Josh Billings ya o kileng ka bala ditaba tsa hae Josh Billings a bua le nna a bua le wena Josh Billings hore ha hona revenge e monate ha hona revenge e phethahetseng lefatsheng jwalo ka tshwarelo. A re wa bona ha ona le lehloyo e fa lehloyo gore ha o lo otla ka revenge o khutlela ho lona le fe revenge e phethahetseng e leng tshwarelo. O motho motle butle ke mabenkeleng ho setse metsotswana ke tlabe ke lata moruti mahina o mommamedi a ratehang dumela ka jeno ke kopa ho fa ntho e kgolo e tlang ho thusa bophelo ba hao e tlang ho thusa ngwana mmehle ntwena e tla o thusa mona ha una ntho engwe e tlang ho thusa ntle le tsena tseo ko fang tsona ko hey ko jwetsa ntho e kgolo hey. O tla bo ithute dingaka o sa di tsebe ka baka la lehloyo o tla bo ithute dingaka o sa di tsebe ka baka la lehloyo tse ding dingaka di tla o jwetsa dire ha re etse ntho tse o batlang re di etse rona ba tsebang hore na ba lokela hore ba etseng ba hlomphang bonkgono le bontate moholo ba tla o jwetsa ba re ntho e tletseng mona re bolae rona ha re bolae. Lehloyo ke yona ntho hobane o lokela hore o be le ntho tse pedi o hloye o be o hopole mme kgopolong ya hao o hopola ho bolaya o hopola ho lwana o hopola ho roakana o hopola ho iphetetsa o hopola ho utlwisisa bohloko o hopola ho senya o hopola ho nyefola o hopola ho nyenyefatsa ke ntho tse o di hopolang kaofela tse. E ke le bohle Abel Maputla ke o shebile hona jwale ha ntsong holla maletsatsi le wena ke o bona le wena ngwaneso ko shebile le wena Simon ko shebile o tla di etsa ntho tsena o ka ba wa rera lo bolaya ngwana hao hobane o ena le lehloyo o ka ba wa rera lo tloela mosebetsi ka baka la lehloyo ha ba o isitse sapotong wa tloela mosebetsi wa re ke batla ngwane eno a sotlehe lehloyo le jwana.
ha ko leboe Susan Mahloko ke a bona o kene kwano ha ko leboe hle wena Lolo Angela ke na le wena le hloyo le etsa le hore o le motho wa mme o tla di matha dikhoto o so mo hloile motho yona ntate wa ngwanao ka le hloyo fela hobane le hloyo tshwantse o hopole bohloko ba le hloyo tshwantse o hloye ha o qetile o hopole re ke theoele tsona mme ke o file ka revenge boiphetetso bo monate le hloyong ko ro tshwarele revenge yenu e complete e phethahetse ona le monna e kileng ya ba mo president wa America Monghadi Richard Nixon Monghadi Richard Nixon o kila bua mantswe ya manga matla o kileng ka rata ore bano ba o hloileng ore batho bano ba o hloileng a ke ba o hlula ka le hloyo leno la bona ha fela wena o sa kene tlelapeng ya bona ya lehloyo ha o kana o kena tlelapeng ya bona ya lehloyo wa itshinya wena ka bo wena wa ipolaya wena ka bo wena hobane o kena ka hara tlelapa yena eo ba leng ka hare ho yona ore batho ba o hloileng ba kgona ho hlola ha wena o khutlisetsa hape ka ho ba hloya ore ba ya o hlola ka tsela e jwalo oh Richard Nixon ore ha bua mo president ore khawana le bona ba dule ka le hloyo la bona ha o mo le ba isante ore ba tla dula ba le hopola ba tla phela ka lona ba tla lija ba tla tsoa ka lona ba tla qoqa ka lona ba be ba di choming le metswalleng ya bona ba ile o bua ka mo ba hloileng nyeu ka teng ore ha bua ditaba o mathela eng o lela eng ha ba o hloile o sa netiye le bona o sa je le bona o sa tsamaye strateng seo ba tsamang ho sona o sa palame dikoloing mmoho le bona ore jwale o ikgathaletsang ka hore o kene tlelap ya bona ya lehloyo ore ba tlohele ba tswele pele ka lehloyo ntate maina jwale ke tla ho wena ke tlo lata ngwaneso ha ke so qete ka mongodi o kileng ka bua ka ena eo ba reng ke Mr. Step he ya para hantle he hlapa o be motle he itshase ka dipontse tsa hao ngwanaka he ngwanana betsa ntho tsa hao be motle ya o hloileng ha ebe a nyogoloha ya o hloileng ha ebe ka rukentse menwana e mmedi ka molomong o batla o phalatsa ha phalatse man hey ya buti etsa tshena o tla fofa jwalo ka ntsu man bana ba hao ba apare hantle o ba hlokomele o etse hore ya o hloileng a swabe le hloyo le moji a le mong a dula le hopola ka dinako tsohle mme le tla mo qeta le hloyo motle ngwaneso moreneng ko jwetsa ntho e kgolo o batla hore leqeba lela ha o le fole nna o batla hore bothata bona le mbona botle bo fole ke o jwetsa ntho e kgolo o tla di leka dintho kaofela ha o sa leke tsena o tla ikutlwa ntho e makatsang ore motho ya hloileng o batla batho ba mo thusang ho hloya ore motho ya hloileng
o batla batho ba mo thusang ho hloya o a matha o a tshetse ke tshetse o batla batho ba mo thusang hore a o hloye mogele a o hloye mogele a batla batho ba mo thusang mogele hle hore a o hloye batho ba o bue hampe ba ske ba o rata o a ba batla abuti wa ka ngwaneso motho ya na le lehloyo o batla batho o batla batho o batla team o batla sehlopha sa batho se ka mo thusang ho hloya hobane o lokela hore ba nne ba mo hopotse wa bona ntho e tsang hore a batle batho go bane lehloyo le batla hore o dule o le hopola mme bile o hopotswa lehloyo ba re bohloko ba lehloyo ke bona bo fela tshwantse o le hopole ha ho tloa mono o hloye e tsama ka ntho tse pedi mme tshwantse o batle batho ba dulang ba o hopotsa hore wa tseba tje o no tswele pele ho hloya ha ona mo yang teng o tla batla dingaka o tla utswa mobu mabitleng o tla tsama o lo utswa mobu mabitleng ke a o bolella lehloyo o tla tsama o lo utswa mobu mabitleng ba re tsa molata mobu o itseng re tlo o sebetsa o bo o tshwarwe mabitleng a batho ka baka la lehloyo lehloyo le tla etsa o ithute le o kopanya tjhefu hobane tshwantse o hopole ke a o kopa hona jwale mongodi enwa ke tlang ho bua ka yena hore lehloyo le etsa motho a dule a na le ntho e bitswang ka hore ke ditakatso khore o ya wisha ka nako tsohle o lakatsa be ka motho eno mo hloileng koloi ka phetoa a ka tshaiswa ke dikoloi batho ba ka mo bolaya batho ba ka mo kenela batho ba kore a re ha o ba le lehloyo o nana dintho tse bohloko le o feta ka moo kwena e bolaya mphoofolo ka teng o tjho jwalo ke a bona hle wena maletsatsi kapa ke mmatshidiso Chabedi ke a bona ngwaneso Mojalefa ke a bona o dutse le nna wena wa Makate Bafana Sehlale ke a bona ha o kena kwano le wena Makiko Shebile Molefi Francis le wena Zandile ke a bona Moses o qeta o kena ko Shebile le wena ke na le manga o satswa kena nanong le leholo la makhulong a matala ke bona o ntse o di lahlela o kena jwalo fela ke na le wena hle Moses ke dutse le wena makhulonga wo ore motho ya hloileng ho na le ntho e memetseng mahaitleng a re ha o hloile o ya imelwa mahetleng mona o ya imelwa ka sefubeng ka mona o ya imelwa hobane o hloile ke a bona le qheku John Musuwe ha o kena kwano Mpho Lepota ko Shebile le wena Musa ko Shebile ha o kena kwano mona o mametsele nna ne o le holo la makhulong a matala ka jeno ke Sontaha bekeng a khotso hai linke maine tsama ka yona me ntate Motaung e ba lena ha le ka hare ha o keke wa tseba o sebetsana le lo haleluya ha o keke wa leka ho laola bohloko haleluya
bohloko bo qetelletse bo entse hore o etse dintho tso sa tshwanelang hore o di etse. Mme ntate Motaung dumellana le nna o seng hona. Hallelujah. Hore ho na le maqeba a mangata. Oh yes. O seng ha ka jeno lena lenaneo la makgulong le fihlela momamedi. Ana le maqeba. Na le momamedi a reng hoja nka ka bula pelo ena ya ka na e bona. Hai. Na le momamedi a reng e ka ka le ka searcha di kamore tsa pelo ya ka la bona maqeba pelong ya. Amen. Me ntate Motaung seng ha ka jeno lena. Ko mame se ka hloko haholo. Mona mo re buang ka leqeba le moyeng ha ke tsebe na ke mang. O seng hona ya reng moruti maine ke na le leqeba. Ha ke tsebe ke mang o seng hona ya reng leqeba la ka ke lona le nketsang tjena. Ntate Motaung mahareng a leqeba le bophelo le ntho e bitswang kgetho. Hallelujah. Mme ntate Motaung re tla ya mono ka ho tseba empa o seng hona ke a tseba lenaneo la makgulong le hatile mo momamedi a reng ka nnete mona ka leng shebile. Yes. Na le leqeba ka hare ho nna. Hallelujah. Ba lena ke a leka ho le oka ke a leka ho batla ntho ka lekang ho tla leqeba empaneng ha ke fumane qeba lena le yang qeta. Yeah. Lena le moyeng ke lekile ho etsa eng kapa empa ba lena le dutse moyeng. Ai. Jole ntate ba sebedisa lentswe lena ba re ebile le entse kwalenyana qeba lena. Le entse kwalenyana. Ona le mo ngare qeba lena ke neng ke lekile ha ke re ke a fetola le yang kupunela ha ke re ke a pere hantle ke sa tshwanele ha re qeba lena le yang qeta. Ai man. Tate Motaung ho na le re le ha kena ka tlung lapeng ha hae. Ikaka a ka fumana TLB a heletsa ntlo ena. Ai. Hobane ha kena ka hara ntlo ena ke ba lena le tlotla ho feta. Hallelujah. Ke ba lena le opa ho feta. Tate Motaung a ke re mathele bukeng e halalelang. Ke re mathele bukeng ya halalelang re tla tswa re eme bukeng ya moprofeta Jeremia. Kgaolo ke ya borobedi. O na le potso ya Bibele e botsang. Temaneng ya 20 a na le metso e mmedi. O na le momamedi ya llang seng hona ya reng hoja le ka la bona leqeba la ka. Ke nnete batho ba bang ba na le hore ba bue ba le ka nqane empa ntho ke hlokang ke hore le ka kena dieteng tsa ka. Ntate Motaung ho na le momamedi ya reng bekeng tsa ho feta ne re bua ka emotional intelligence re ho na le re buileng ka yona e bitswang empathy. E ka kena dieteng tsa ka wa tsama ho tsona wa utlwa hore na ho tswa. Jeremiah Kgaolo ke ya borobedi. Jeremiah 8 momamedi a ratehang. Ntate Motaung re ya temaneng ya 20 a na le metso e mmedi. Che ka jeno o hlakile hantle ntate moruti maine ke a leboa re ya temaneng ya 18 20 a metso e mmedi 22 ke shebile moruti maine ke nna enwa ke ho yona na ha ho setlhare khiliate ha ho ngaka tena ke ka bakalang ha leqeba la moradi wa setjhaba saka le sa tlamelwe. Tate Motaung potso e re na ebe ha o sana setlhare na. Oh yeah. Ebe ha o sana ntho e ka tlotsa na. Ebe ha o sana ntho e ka podi-podisang na. Yeah. Jo. Le ba moradi wa ka ha le fo. Ala praena wa ka ha le fo. Ha o bona bua le monjalo ke leqeba. Yeah. Ha o bona ha tsamaya ma ikare ntate Motaung le hloho e batla e se monate ke leqeba. Hey. Tate Motaung leqeba le moyeng le kotsi feta leqeba le leng ka ntle.
Obane qeba le kantle o khona ho le o tla khona ho le tsotsa o khona ho etsa di-plan le leng ka hare Ai. le leng ka hare le bohloko Ai. obane le hloka ntate Motaung tsela e fapaneng le tsela eo o e sebedisang ha o oka leqeba le kantle Ntate Maine na o ka ntumella ngwaneso re hanyane fela ke a qhele mona hanyane fela moruti Ntate Moruti Maine ka hle ntate wa ka re tla nne re be le mmino mo mamedi a utlwe taba tse matla tsa morena re ntse re tshwere taba ya lehloyo ntate Motaung mo re badileng teng e ba bebele serena e be ha o sana ntho e ka phekola bohloko bona na ebe ha o sana sehlare khiliane ebe ne ba la morwa ka la moradi wa ka sa atile ntate Motaung re le buenya Jeremia Paulo ke le shumelena le metsemehlano mana ke le shumelena le metsrofi ntate Motaung ke mametse tsapo le no tsale la ro Jeremiah 15 verse 18 ntate Motaung re ntse re bua ka taba ya bohloko re tsaya le hlole ba bibele se bua mantswe ya e re ko shebele yona moruti bohloko ba ka bo setse keng ka o sa felenga le leqeba la ka ha lo kwiking na le hanelang ho fola na ha o na o tla ba sediba se thetsang le metsi a pchileng na Motaung le ntsola modimo le rena bohloko ba ka bo setse keng ka hare ho bona le a tsamaile di counseling impane bohloko bo ntse tseng hallelujah ona le a ileng ha ne kwa matsapa ha etsiwa mawala empa bohloko bo ntse botseng ntate Motaung buile ha dula ba baholo ba dula kwa empa bohloko bo ntse botseng ona e kilweng a kati empa bohloko bo ntse botseng ona ntate Motaung ka nnete batho ba tswa tseleng ya bona ho etsa bonnete ba gore a kgodise ba go tlhopho bontle botseng ka dinako tsotlhe ha bua o bua jalo ka moprofeta Jeremia kgaolong ya 10 temaneng ya 14 Shumelena Pluto Irobo 15:18 we said bohloko ba ka bo setse teng chapter 10 verse 19 bona ha ikarabella na ore na ke robehile leqeba la ka ha se lo honqeta empa ka re ka nnete ke lona lefulaka e ka khona ke nne ke le mamelle tate Motaung o robehile o lemetse ha se ba etse o ka mo soba ha e bo swafama ha ona ntse loka o robehile qeba la ha ile mo khe me ntate Motaung hona le ntho o e buile mo tsengona yo ke popane re ska ba ra itshudisa ma hale ha o ke wa seba o sebetsana le bohloko bona le mokgwa wa ko kapa boye leveleng e nngwe ha boya leveleng e nngwe ke levele e bitswang lekgoyo me lekgoyo le lona le ya kgoyo ai ale khotsa le tsona ntse bitswang le khotsa ntse bitswang o ipite me ntate Motaung tsela ka tseno lena ona le boiphetetso bo bongata ka baka la lekgoyo ai ona ntate Motaung le dipolayano tse leng teng ka baka la lekgoyo haleluya tseno lena ha re shebane hantle ka baka la lekgoyo ai apere ya re lo fakitsisa hore na le baka ke hona le mo nkileng ka utlwa ila ka tsatsa me ya ba ntate Moruti Maine
Malepantsi o tla bela a ikopanya le wena hape hle hona jwale o ske wa kgathatseha re tla wena hape moruti Maine hona le mo sengwe sa utlwa le hantle moruti wa ka. Ai e wetsala ke a leboha melaetsa e matla e mengata e ntseng e kena kwano hle ke dutse le lona ke a leboha wena James Seke ke na le wena Mesindweni Diakhaman Rampaya ke lebogile Esha Liepile o sengwe no makhulong a matala le hloya ntate moruti Maine o re le a qhotsa e re ke kopane le yena mofokeng o re le hloya le a qhotsa le a khotsa ntate Motau kakata moruti wa kakata jwale o lokile mme ntate Motau bohloko ba lona ha le khotsa le hloya hallelujah le tso ska ba gona o robana hey o tlo bona le hloya na le bohloko jwang le tso ska ba wa iketla o tlo bona le hloya le bohloko jwang le amo a thabo e tshwanetseng le wa thaba o tlo bona le bohloko jwang le hloya le etsa hore o dule o ntse ho pula hore na ke mang yo tshwanetseng o iphethetse ho yena akata tate Motau ha o tshwanetse o phomole le hloya le a o tshotsa o tlo bona le hloya na le jwang le hloya o tlo bona le jwang le qeta le airtime bohloko ba le hloya le qeta le data ntate Motau hallelujah o ba no tshwanetse o founele batho ba bang o tshwanetse o romelle batho ba bang melaetsa le hloya le ja le tjhelete ya hao o ba no tshwanetse ntate Motau e tsamaya le matsapa ba ha ba nyaneng le hloya le le teng ai o ka bo ile ya kala pele ka hore o lokise bohloko jale nthwana e tsamaya ka di-level ntate Motau e re nke ke bue ka version ya Mzansi wa bona hona jale re tlohile ho alert level 5 re ho alert level 3 nthwana ya di-level e teng ka hare ho bebele hallelujah nthwana ya di-level e teng hobane jale e qadile ka bohloko ya nyoloela leveleng e nngwe ya bitswang lekgoyo ya kena leveleng e nngwe ya bitswang boiphetetso motho a ska robala ha o tlo ho bitsa lebitso la motho enwa yo ileng a mo hata consona ko tse ding ha se ka boo nako tse ding ha se ka o rata empaneng e lampa ya ba o lekgoyo la dula pelong na le momamedi sengwena ya nang le lekgoyo mohlomong ke nna ntate Motau le momamedi ya nang le lekgoyo ai Maine ho na le ntho ileng ya mo utlwisa bohloko ya shaba pelo ya hae ntate Motau nana o la tejeno lena le hata taba ya emotional intelligence re a enka re tlisa mona hallelujah ore ha o keke wa tseba o tsepamisa maikutlo hantle ha o keke wa kgona o absorba dintho tse etsahalang ha o keke wa kgona o nka dikgato tse pedi tse tharo o emelle morao hore e be ntho ena na keng wa shebisisa hantle e ba lentswe la Modimo bukeng ya Levitike ha o ka mathela ho yona momamedi ngola ditemana tsena se Levitike chapter 19 re tlo qala temaneng ya 17 re file Jeremiah chapter 8 verse 22 re file Jeremiah 16 verse 18 re file Jeremiah chapter 10 verse 19 re serele ho Levitike chapter 19 verse 17 Ema lentswe la Modimo le se le bua mantswe yana mona mo so utlwile bohloko mona mo hatuleng dikonse mona mo so le metseng mona mo ntate Motau utlwile bohloko bona ba haetsana ke ba Bibele se bua mantswe yana bukeng ya Levitike 19 verse 17 verse 17 ntate Motau o seke wa hloya wa heno pelong ya hao
Hao ntate Motaung. O seke wa hloya wa heno pelong ya hao. Ska ba mokgoya. O ka mo kgalemela. Empa o seke wa itjarisa sebe ka baka la hae. O ka mo kgalemela. Empa ska itjarisa sebe ka baka la hae. E ba temana ya 18 bua mantswe yana. Ha o tswela pele hore o seke wa iphetetsa. Mme o seke wa bolokela bana ba setjhaba sa heno lonya. Rata wa heno jwalo ka o ithata ke nna Jehova. Ntate Motaung bebele ba sebua mantswe a re ska ba iphethetsa. Ntate mai o na le mongareng re nna ke mo bontshe ke tla etsa o feta ena. ke mmontshe nthwana ntsa etsa o na ntsa bapala ke status re ke mo fe main course. O na le mongareng ha ke mo fe main course ebile re ke mo pasele ka divese. O tlabana le khoyana le jwa. O tlabana le khoyana le jwa o fetoa le khobalano. O fetoa le khoba la lehloyo. Le khoya ntate Motaung le ya bofa. Ha o kgone ho itlokolla ho lona. Le ya o tlama. Ha o kgone ho monyona ho lona. Sengata jeno le hona le lekgaya le lengata. A ko itshware maine re ema benkeleng ke kopa tshwarelo mo mamedi ka nnete re lokela ho hla ho borra kgwebo bana ha re ke ra etsa jwalo. Ya jwale moshimane ona o shapa ntho tsa o ntate maine. Kodilo lena hai. Ke mametse masakwano ha sisina. Moruti. Ntate Motaung ha sisinya masakwao. Ona le ntho e theohang sepakapakeng. Moruti maine ha ntse re le tabeng ena. Mongodi e mong enwa eo kileng ka bua ka ena Lawrence Stern o re batho ba sebete ba tseba ho tshwarela o re empa makwala ha kgone ho tshwarela hobane se semelo sa makwala ba hloya ho isa lefung. Ore motho ha ile lekwala a hloleha ho shebana le dintho ka ho otloloha o batla batho ba ka mo thusang lehloyong leo a e bang le lona. O batla batho ba wa ka tsamang le bona lehloyong lena leo a nang le lona. O batla dress ya batho. O tsho jwalo ke tsebe o bolelang ha bua mantswe. Ntate Motaung Lawrence Stern ha bua mantswe ao. Hare ke fela ba leng bohale. Hai. Ba kgona ho tshwarela. Hallelujah. Ntate Motaung ha bua mantswe ao. Kapa hane a bua mantswe ao. Una bua mantswe ao a shebile hore mohale wa nnete. Ke a tseba ho boloka moya wa hae. Mohale wa nnete. Ke a sa dumelleng tikoloho e ka ntle e silafatse tikoloho e ka hare. Maina o re mohale wa nnete ke a sa internalizing dintho. Empa mohale wa nnete ke a shebanang le dintho ka tsela e phethahetseng. Lawrence Stern o bua mantswe ao. Ntate Motaung o hopola tse ding tsa dibuka tsa hae se bitswang le The Lives and Opinions. Suga O hopola dibuka tsa hae Ntate Motaung sa kileng a di ngola. Ntate Motaung ha bua hore ebe o mohale wa nnete. Jwale Ntate Motaung ke kopa hore nke ke sa etsa nqena. Bahlahahle
Ka nqena ha re ha o etsa jalo e ka ta o le kwaba. Ha o etsa jalo e ka ta o bodi. Ha o etsa jalo e ka ta o resa ba bang korong. A tsile wa ithusa o mohale. Tseba hantle hore na ntho tsa o thusa keng wa tseba tshwarelo ntate Motau e ka o etsetsa dintho tse kgolo. Hallelujah. Tshwarelo e a thusa, tshwarelo ke tsohle. Tshwarelo ntate Motau e apesa dibe tse ngata. Ke kopantse ke bue mantswe yana le lenaneo la makgulong. Ntate Motau ha ba wa hopola le momamedi le ntse hala le nang bukeng ya Gemese. Ya moruti. Nakong ya morwallo. Ya moruti. Modimo ile a laela Noe. Re Noe o tloetse a reka. Mme ka rekeng ka moo o tlo kenya diphoofolo ka bobedi. Ha qeta a ska re ho Noe a sala re Noe a kena. Ntate Motau Noe o kena ka moo o nang le difariki. Ya hle. Empa ha fetoe fariki. O kena ka moo o nang le dinoa. Empa neng hana mahloko a dinoa. O kena le dipepe empa neng hana mahloko a tsona. Ntate Motau ke kopa ke bue mantswe ana ho a kgonahala. Hore o tshwarele ho a kgonahala. Hore o lokolohe ho a kgonahala. Nona dutse le diphiri ntate Motau empa na sa fetoha phiri. A dutse ntate Motau a kene ka hara a reka ke bua ka diphoofolo tse bohale. Empa ha ka ba tshwana le tsona. Noe o ile a kgona hore a dule a rekeng. A ba tswa rekeng. Hallelujah. Ha sa ka tshwana le tsona. Ska ba wa ba etsitsa. Ntate Motau ke shebile nako mo ile hona teng ke kopa ke bue ka dintho. Bua moruti. Tse tsheletseng fela. Dintho tse tsheletseng fela. Mathela bukeng ya Baroma chapter 12. Re bua ka ntho tse tsheletseng fela. Tse ka thusa nna le momamedi. Le hloyo le ka tloha. Ha ke hane o utlwile bohloko. Ha ke hane o tsheisitswe ke batho. Ha ke hane o ile wa hoboswa. Ha ke hane o ile wa controla empa. Ska ba wa hloya. Ska ba hloya mathela ho Modimo. Ntate Motau mathela bukeng ya Baroma re tseba o qeta taba ena. E ho yona Baroma 12. Chapter 12. Ntate Motau re tlo qala temaneng ya 14. Re tlo qala 14. Empa neng ha re ya temaneng ya 14 dintho tse tsheletseng tseo ke kopang hore re ke re di shebe. Hore nna le momamedi re thusahale hore re ska ba ra phethetsa bobe ka bobe. Re ska ba ra ba le lehloyo. Ya pele ke ena ha o ka tseba ho laola molomo wa hao. Hallelujah. Wa tseba ho laola leleme la hao. Ke kopa o kopane temana ya 14 ntate Motau. Hlonolofatsang ba le hlorisang le hlonolofatse mme le seke la rohaka. Ntate Motau ha o ka tseba ho laola molomo wa hao. Ha o ka tseba ho laola molomo wa hao. Wa tseba ho laola leleme la hao. Wa tseba ho laola leleme la hao. Ha ba o rota wena wa hlonolofatsa. Hallelujah. Ha wena kore ha ba bua dintho tse ntle wena o bua dintho tse ntle. Hallelujah. Ya bobedi ke ena ntate Motau. A ko kene dieteng tsa bona. Hallelujah. Ke kopa ba le verse 15. O utlwa re tsere le Thabang le ba thabileng mme le ba llang. Thabang le ba thabileng mme le ba llang. Hallelujah. Ntate Motau ya boraro o ska ba wa iphethetsa sheba verse 17. Le seke la busetsa bobe ka bobe. Le ha ikaba ho mang le mang. Le ha ikaba ho mang le mang. Batlantse le ntle mahlong a batho bohle. Batlantse le ntle mahlong a batho bohle. Ntate Motau ke shebile nako ya rona. Ke repete di tsempaneng ya bone. Ntate Motau o tshwanetse nna le momamedi re batletse le ntle mahlong a batho bohle. Ya o qetela ke ntate Motau o keke wa hlola. O keke wa hlola.
ha o sena kgotso pelong ya hao. O ke wa hlola ha o sena kgotso pelong ya hao. O tshwanetse o be le kgotso pelong ya hao e feletseng ya ho etela ntate Motaung. A ko etse sebaka pelong ya hao sa hore Modimo a dule ka hare, o ska dula kgalefo. Bana verse 19 ke tsebo etsa thapelo. Verse 19 e re ke ho verse 19 hona jwale barutwa le seke la iphetetsa ile lona le mpe le etsetse bohale sebaka hobane ho ngodile ho thwe phetetso ke ya ka ke nna ya tlang ho busetsa ho rialo Jehova. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Ha re utlwile bohloko re balehela ho wena hobane Morena Jesu o tseba maqeba. Tlosa lehloyo le replace Modimo wa ka ntate ka thabo le nyakallo le maikutlo a phethahetseng ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Ntate Moruti Maine ke a leboha. Ntate Motaung a re fe Modimo sebaka e tse mosebetsi.